Wan Li, Awor si no mag bende klapchi mas pa 2016 despues ku haya hopi klapchi bieu ku fecha kambiá. Wan Li tabata basta den notisia durante promé di dos dia ku por a kuminsá bende klapchi. Durante kontrol riba promé dia a bin deskubrí ku e kònteiner ta mal poní i ta un peliger, esaki tabata den Santa Elena Straat ku Bergestraat pabou di retònde nobo banda di supermerkado Wan Li. Asta den kurá di kas tabata tin un kònteiner ku a bira depósito di klapchi. Despues ku a deskubrí e eror aki seka Wang Li a trèk ken e permiso pa un ratu. E komishon di vürwèrk a atendé ku e doño chines i tòg a dun'é pa buska dos òf otro sitio pa e por muda. Esaki na promé instante kasi a logra. Finalmente djaranson mainta a bai kuné na un pida tereno pegá ku sentro di bario Playa Babou. Einan e chines di Wang Li a haya ku ta un bon spòt. E personal di komishon a bis'é bai dep hasi e proseso mesora. E chines a bisa di lo muda su kònteinernan trese tambe pa bou di biaha. Atardi, ora e tabata kla pa kuminsá bende, e komishon hasiendo e kontrol a pasa pa asina mira si tur kos ta bon. Pa nan sorpresa, a bin deskubrí un kargamentu grandi di klapchi bieu. A manipulá ku e stekernan di página di klapchi den 2016, mag bende klapchi trahá den 2015 i 2016. Den e kaso aki, e chines di Wang Li tabatin klapchinan di 2013 i 2014 pa e bende i a ranka e steker original di fábrika i pone stekernan di 2016. Esaki ta totalmente prohibí pasobra bo ta engañando e klientenan. A konfiská tur klapchi pa hiba wela i a trek ken permiso. Awor sí e no ta haya chèns mas. Promé a dun'é un chèns i awor el a kometé konsientemente un eror mas grandi ku a kost'é. Awor el a keda pegá tambe ku un kònteiner di 20 pia ful yená ku klapchi di 2016 pa bende. Kontrolnan lo bai kontinuá di parti di e komishon di vürwèrk i esnan ku wòrdu gará ku klapchi bieu di 2014 òf mas bieu mesora ta pèrdè nan permiso i klapchinan.